No ib tag kis sawv ntxov na, kuv ib yam nej ces kuv tau peb hnub no nej muab kuv da da saum mas saum TikTok, huab cua, YouTube txhua nrho lawm. Tab sis qhov ntawd ces kuv hais li no rau nej na, kuv kuj tso tau ib qho li ntawd, ces kuv kuj lees kuv kev txhaum. Nej cem tag kuv tsis hais li lawm, kav chawj, tsuav nej muaj zog cem. Nej ntshaw nyiaj ces nej muab hais saum YouTube, nej cem nej, nej hais nej kom nej tau peb txhiab nyiaj yog noj tsis kav nej. Neeg Nyab Laj, Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Mes Kas los nej hais nej lawm kuv tsis hais txog. Tab sis kuv yuav hais sob lus no cob coos hlo tuaj mus rau tus niam tais Hmoob nkawd, niam paub paub ntua kuv tus ntxhais Nkauj Lig, kuv tsis paub tias nws nyob Nplog teb los yog nyob Thaib teb los nyob Mes Kas teb na. Tus ntawd kuv paub tias tsis yog Hmoob Nyab Laj os. Tab sis mas kuv hais no tuaj rau koj na niam tais na, koj ntuas zoo zoo, koj ntuas ke cem kuv ntuas zoo kawg. Kuv yeej txaus siab, kuv yeej los txaus siab qhov ntawd, tab sis kuv hais rau koj na, koj muaj ob daim video ua ntej koj cem kuv mob dhau lawm. Koj cem hais tias kuv nim, cem tsis yog cem kuv xwb, cem kuv cov tub huv si, hais tias kuv nim muab muag tshwm xeem thaum me me lawm, es cas kuv nim cov tub nim muaj plhus ua luaj li, es nim mus thov nyiaj. Kuv hais ncaj qha rau koj na, kuv tsis tau muag thaum me me muaj 3 xyoos na. Yog leej twg hais rau koj hais tias muag thaum me me muaj 3 xyoos rau Suav teb, muag mus rau Hmoob tshwm xeem rau luag, es kuv muab muag npaum ntawd lawm, kuv muab muag lawm thaum me me ntawd lawm no ces koj hu hlo tuaj mus rau kuv cov neej tsa nyob rau ib yav teb chaws Keej Laim tiaj pob zeb dub uas xeem Las no. Ho ib qho koj yuav hu tuaj mus rau Tuam Laj Tsuag Nquab cov Hmoob Xyooj uas yog nws cov tswv tsab ntawd thiab na. Koj hu tuaj mus noog seb kuv muab muag thaum rau leej twg, tus niam tus txiv, koj paub kuv muag rau tus niam tus txiv hu li cas, ces koj ib yam hu tau tuaj na, koj hu tsis tau tuaj kuv tsis zam txim rau koj na. Koj cem kuv tsis cem kuv xwb, koj cem kuv cov nus cov tub huv si na, kuv hais li no rau koj na. Koj txhob rov qhov pim mloog lus lawm os. Yam no kuv sob lus no koj rov koj lub qhov ntsej mloog lus, ho koj tsis paub rov qhov pim mloog lus xwb no ces koj ib yam muab rau koj cov tub cov ntxhais, kuv hais cob coos rau cov tub cov ntxhais thiab na. Koj niam tias koj niam xya tau nej, koj niam hlub hlub li koj niam tsis muag tshwm xeem, es koj niam nim yuav muab tseg rau hauv tsev yuav xwb, tseg rau koj niam cov tub tsoob, koj niam cov tub yuav xwb no na. Peb neeg ntiaj teb no ua neej rau lub qab plab ntuj no, xya tau ntxhais tsis muaj ib tug uas hlub npaum twg muab qua rau hauv tsev, puav leej muab qua rau tom nrau luag qhua, puav leej muab qua tshwm xeem mus ua luam dab luam qhua na. Kuv tus ntxhais Nkauj Lig ntawd, nws muaj 16 xyoo, nws txaus nws siab mus rau Suav teb, nws mus nws rau Suav teb lawm. Kuv tsis tau kua nws, tsis tau noj nws ib lub nqe los yog kuv hais tias nws twb los ua lub tsev, lub tsev los kuv hais li no rau nej na, leej twg ntshaw nyob los tuaj nyob, leej twg Hmoob Nyab Laj Hmoob Nplog, leej twg ntshaw Nkauj Lig lub tsev no ces nej tuaj nyob, nej tuaj them kuv cov nqe na. Kuv tsis yog yuav cia Nkauj Lig tib leeg ua tag nrho lub tsev no. Lub tsev no kuv puaj tsis muaj 200 ntau lab nyob hauv thiab. Yog nej ua rau nrog Nkauj Lig cov nyiaj ua rau hauv na, es kuv hais li no rau nej na, nej ntshaw nyob ces nej tuaj nyob, nej nqa nyiaj tuaj them kuv nej nyob, kuv yeej tsis ntshaw nyob lawm thiab. Txaus txaus kuv lawm kuv tsis xav nyob thiab. Ib qho ntawm no kuv hais cob coos rau tus niam tais Hmoob Nplog los tes Hmoob Mes Kas los Hmoob Thaib kuv tsis paub na. Koj cem kuv mas koj tsis cem kuv, koj cem kuv cov tub huv si, koj tias kuv niam muab muag tshwm xeem hlo lawm, es tsis txhob quav ntsej yim niag Hmoob ko lawm. Kuv hais rau koj na, koj cov ntxhais cov tub hnov los hais rau koj niam na. Es yog koj niam cov ntxhais cov tub koj niam hlub hlub, leej twg xya tau leej twg yeej hlub ib yam nkaus na. Tab sis kuv tsuas yog nws cem cem kuv, kuv thiaj hais yuam kev tau ib qho li ntawd tso rau saum huab cua. Koj niam muab kuv cem mob dhau na, hais rau nej hnov, nej hais rau koj niam na. Yog koj niam cov tub cov ntxhais koj niam hlub hlub li es neeg ntiaj teb no puav leej muab qua mus rau saum luag qhua yug tau ntxhais qua. Ho koj niam cov koj niam tsis qua, koj niam muab rau koj niam cov tub yuav, koj niam muab rau koj niam cov tub tsoob xwb no ces nej teb sob lus no tuaj rau kuv, kom koj niam teb kom tau tuaj rau kuv. Koj niam paub kuv muag kuv tus ntxhais puag thaum muaj 3 xyoos. Koj niam paub yuav muag rau tus niam tus txiv hu li cas, tus niam tus txiv lub xeem Hmoob dab tsi, lub npe hu li cas no ces koj niam hais kom tau tuaj rau kuv na, koj niam hais tsis tau. Qhov no kuv tseem hais qhov tsawg zog, yog koj niam hais tsis tau, peb plaub hnub saum ntej no kuv yuav hais ib qho mob tshaj qhov no tuaj rau koj niam, hais cob coo nkaus rau koj niam na. Tsis hais rau leej twg, lawv sawv daws cem kuv tiag, tab sis lawv tsuas cem kuv xwb, lawv tsis tau cem kuv cov tub cov nyab, tsis tau cem kuv cov me tub me nyuam. Leej twg los ua neej ua neej ntiaj teb no, cov poj niam Hmoob txiv neej Hmoob saum huab cua no cem kuv kawg nkaus. Tab sis leej twg xya tau puav leej yuav muab qua rau saum luag, tsis muaj ib tug hais tias yuav muab coj muag. Kuv yuam kev os, kuv thiaj li yuam kev qhov ntawd, kuv yeej lees kev txhaum lawm, tab sis mas kuv hais no rau nej na, leej twg xya tau puav leej yuav muab qua, puav leej yuav muab qua rau saum luag xwb os, tsis muaj ib tug hais tias xya tau es yuav rov qab muab rau cov hauv tsev yuav tsis qua mus saum luag na. Ib tug ntxhais ces leej twg los yuav qua mus, ho kuv tus no kuv tsis tau muag na. Kuv tsa tau tes rau Yawm Saub Vajtswv saum ntuj, kuv yeej tsa tau tes tias kuv tsis tau muag thaum me me muaj 3 xyoos. Saib koj niam pom ntsoov kuv muag tus niam tus txiv hu li cas, koj niam hnov ntsoov pom ntsoov, koj niam lub qhov muag pom ntsoov, ces koj niam cem kuv mob dhau lawm, koj niam pom ntsoov lawm no ces niam tais poj Hmoob na, koj pom ntsoov, koj saib ntsoov kuv muab muag rau leej twg, tus niam txiv hu li cas. Ua cas nim no hais tias yog kuv muab muag lawm, ua cas kuv muag tshwm xeem, kuv muag puag thaum me me, ua cas twb thaum me me ntawd kuv tus nyab twb yuav tau ib tug rau sab Nplog ko los, ua cas nim no luag ua ntaub ua ntawv mus yuav txiv, luag ua ntaub ua ntawv mus rau Suav teb, Meskas teb, luag tuaj ua ntawm kuv tus nyab xwb, luag ho tsis mus ua tus niam uas yug ntawd, tus niam uas xya roj ntsha ntawd. Es ua cas nim no nej heev tias kuv muag, ua cas kuv tus ntxhais es mus rau Suav teb tseem yuav tuaj yuav kuv daim them kav kab, tseem yuav tuaj ua ntawv ntawm kuv li mus tau. Ho tus uas ib yam nim no hais tias yuav yuav Hmoob Meskas los muaj ib hnub Hmoob Meskas yuav, Hmoob Meskas yuav tsis tau Suav teb na, Hmoob Meskas puav leej yuav rov tuaj ua ntaub ntawv ntawm kuv na. Kuv hais cob coom no rau koj na niam tais na, kuv hais ncaj qha rau koj, koj teb kom tau cov lus no tuaj rau kuv na. Ho koj teb tsis tau cov lus no tuaj rau kuv, koj hnov saum huab cua koj muab kuv txawm mob dhau lawm, saib koj yuav teb li cas tuaj rau kuv na. Kuv tsis hais rau leej twg, kuv hais cob coom hlo rau tus niam tais Hmoob uas cem kuv thiab niam txawj txawj ntuas kuv tus ntxhais ntawd na. Mas kuv hais qhia hlo ncaj qha rau, kuv tsis paub nws npe, tsis paub nws xeem, tsis paub nws nyob Hmoob Nplog, Hmoob Thaib, Hmoob Meskas. Tab sis mas koj ib tug pog laus es koj rov koj lub qhov pim mloog lus los es koj hnov saum huab cua koj cia cem kuv mob li mob, cem kuv tej tub txhua nrho. Koj niam tsis muag koj tej mus tshwm xeem li, koj niam hlub hlub li na, yog koj muab rau koj tub yuav koj yuav tub tsoob xwb puas yog? Kuv li kuv cov mas kuv ua li luag, kuv saib luag neej neeg ntiaj teb ua neej os. Kuv saib tag nrho neeg ntiaj teb no luag muaj ntxhais luag puav leej qua mus rau saum luag qhua, puav leej muab qua mus tshwm xeem. Koj cem kuv mob dhau lawm, kuv hais sob lus no leej twg hnov los kav tsij muab fi kom mus txog ntua tus niam tais Hmoob kws nws hais tias nws xya rau tus tub, xya tus tub ho rau tus ntxhais. Es nws hlub hlub es nws muab rau nws cov tub yuav xwb, nws tsis muab rau qua mus rau saum luag qhua, tsis muab tshwm xeem no na. Hais cob coom hlo no mus rau tus niam tais Hmoob no ntag na. Teb kom tau cov lus tuaj kuv, teb tsis tau mas ib sob saum no, teb tsis tau tuaj mas kuv yuav rov qab hais ib sob mob tshaj ntawm no. Nej yog tub yog ntxhais nej hnov lawm, nej hais rau nej niam na, kom nej niam teb kom tau tuaj rau kuv na. Nej niam teb tsis tau tuaj rau kuv, nej niam pheej rov qhov pim mloog lus pheej muab kuv cem rau saum huab cua no. Ntuas kuv tus ntxhais ntuas twb zoo mas, yuav ntuas kuv tus ntxhais yuav cem kuv huv si. Ob sob lus ua ntej puav leej cem kuv mob dhau lawm. Kuv zam txim txog tav no, kuv zam txog tav no na. Yog no mas kuv hais sob no tuaj mus cob coom hlo rau nws na. Teb kom tau tuaj, koj teb tsis tau koj tsis pom tus niam txiv uas kuv muag yau yau, koj lub qhov muag tsis pom ntsoov kuv muag ib teg nqe yau yau thaum muaj 3 xyoos, koj teb kom tau tuaj na. Ntiav nkauj tiav nraug lawm leej twg los yuav muab koj qua mus tshwm xeem xwb na, tsis muaj ib tug yuav muab qua rau hauv tsev li koj na. Koj tib leeg koj hais tias koj cov, koj hlub hlub koj rau tus ntxhais koj muab qua rau hauv tsev no xwb na. Teb hlo li no rau koj na niam tais Hmoob na. Mas koj hais sob lus no tuaj rau kuv na, koj hais tsis tau. Peb hnub plaub hnub tom ntej no koj teb tsis tau sob lus tuaj rau kuv, kuv hais ib sob mob tshaj nws tuaj rau koj, koj zam tsis tau kuv mas kuv tsis tseg koj li ntawd na.